Pamiarsa, risampun KTT G20 galahé lintang sampun mamargi antar. Selanturnyané, samian aparat keamanan pamekas Polresta Denpasar pacang laksanayang penertian pakéling Natal miwah nyanggra warsa anyar 2023. Kamtibmas Wilayah Aman Kapolresta Denpasar, Kombes Pol Bambang Yugo Pamungkas ngenter langsung pamargi patroli galah wengi sareng tim Srikandi Presisi tur tim Pandawa Presisi nganggé sepeda motor. Pamargi patroli kadulurin antuk nureksain makatah margi ring Kota Denpasar. Tim sampun ngawit mamargi saking Mako Polresta Denpasar nuju margi Gatot Subroto, Jalan Buluh Indah, Mahendradata, Jalan Teuku Umar, Jalan Diponegoro, nglantur Jalan Thamrin, Jalan Gajah Mada, saha Jalan Surapati, Lapangan Puputan Badung. Manut Kapolresta, parikrama inucap pacang sayan raja kamargiang, napi malih nyanggra panreptian Nataru ring sajeroning nambakin gangguan Kamtibmas saha kriminalitas utamannyané C3, parilaksana kaon sakadi premanisme, balap liar kelompok, géng motor miwah tawuran, tur krama sané mapupul ritatkala galah wengi. Kawewehin Kapolresta nyanggra pakéling Natal miwah Warsa Anyar 2023, kapatutang ngajantenang kahanan sané aman majeng wisatawan sané rauh. Silih tunggilnyané malarapan nglaksanayang patroli ring wewidangan sané dangan kriminalitas, saha nglaksanayang patroli tim ring genah sané dangan baya inucap raris nglaksanayang dialogis majeng krama antuk nyobiahang indik Kamtibmas. Kertanegara, Bali Post nguningayang.